Bái, aram asó bóli acá gorí, alhamdulillah, aram así. Aijja uggwá bicí important video loi házir óiyi. Aijjar ei video mazé añí onoráre WhatsApp ot asé hokkán lukaiya setting ókkol ar feature ókkolor babote hotá hoiyum. Ziín niki fottí WhatsApp sóngor yólla bóli zanana bicí zoruri. Nazanódde en óile onoráttu bicí problem ókkol, bicí tokolif ókkol face gorá foribó. Kiyólla WhatsApp hoó de íba duniyar mazé use nogoré de en manúic hom táibo falla, ar kiyór mazé 5 billion foijjonto maincé de asé WhatsApp ore ehón use gorér. Te hísabe sai aijja video cúru gorí. Acá gorí añár fottí zone de asé mani video ar de sakri foijjonto saiba, ar channel gán subscribe goriba, ar gán asé like diba. Bái, añí ek lombor setting ziyán niki zaga di video mazé bicí important setting. Yían óilde ki hoilé añára onorá hañsé zucé honókka, honókkan message wagaira foóñsar de en óile, foóñsar de en óile message yían ki añára foijjí no forí yían. Ze niki foóñsaiye te de asé mane ót no fafan, keéngorí de asé mane fora zaibo de. Kiyólla añára honókka message zudi WhatsApp mazé zudi forí de en óile yían ammá uggwá óli ailmikka uggwá de asé mane blue tick de asé mane aizagói. Yían arekkán óiye de ki hoilé one last ahéri de asé mane WhatsApp mazé online hoóñttu óila de yían de asé mane ót no faibo setting zudi gorí de en óile. Sai añára de asé mane gorí sai. Endilla gorí de en óile foila cúrur mazé onoráttu WhatsApp mazé gola foribó. Goli baade, gorónor baade yían mazé uggwá de asé mane kunar mazé three dot asé de, three dot mazé mara foribó. Mari baade yían mazé setting mazé goliba. Setting mazé goli baade onorá yían mazé account mazé zaiba. Account mazé goli baade yían mazé privacy asé de, privacy mazé goliba. Privacy mazé goli dile ei yían mazé uggwá option asé. Yían mazé uggwá de asé mane option asé last seen. One mane hoóñtte WhatsApp mazé online accíla de, hoóñtte asé kúlila de yían de asé everyone, fottí zone de asé mane hoi fare. Tuñí zettót mazé yían mazé goli baade nobody mazé de asé mane gorí diba. Ere mazé de asé honókka de asé tuñí e hotá hoói no faribá de, tuñí de asé WhatsApp mazé hoóñtte accíla de online óila de. Arekkán yían mazé ekkán de asé mane option asé yá, read receipt. Íbar mazé zeggún niki yían mazé option asé, disable gorí de en óile, toi yían hoói no faribá de, one de asé ítara zekkán niki messages di feçai yían de asé mane foijjó ki no foró, yían de asé fori feçai de yían de asé ót no faibo, ar foille zeggún niki ailmikka uggwá blue tick uçé íba de asé no uçíbo. Yían óilde ek lombor setting. Dui lombor setting ziyán niki añí ei video mazé zaga di, yían óilde ki hoilé bicí important setting yían. Onorá añára fottí zonor life or mazé bas maincé de asé bicí zala de asé. Endilla unwanted group ókkolor mazé de asé add gorí di fela. Endilla group or mazé de asé táito no sailé yó niyalai di felailé yó de asé abbáre de asé endilla mone gom no lage de endilla gulti mone hoó de endilla group or mazé de asé add gorí di fela, bicí de asé perecani ókkol de asé de. Perecani ókkol de asé mane face gorá fore. Kiyólla bas kiyólla de asé sade memory de asé mane cóñço táke de yíanolla bóli endilla group ókkol zudi gola de en óile bout dilla de asé tokolif ókkol de asé endilla cúa fore. Te aijja setting zudi gorí de en óile onorá añárattú zekkán niki unwanted group ókkolor mazé gola de en zoriya zekkán niki de asé tokolif face gorá fore yían no foribó. Sai setting gorí diya fore de en óile onoráttu foila cúrur mazé WhatsApp ot gola foribó. WhatsApp ot goli baade yían mazé zeggún three dot asé, three dot mazé goliba. Three dot mazé zudi click goré de en óile yían mazé setting hoi uggwá option faibo, yían mazé goliba. Yar baade setting mazé click gorí yían mazé account hoó de uggwá mane setting asé, yían mazé goliba. Account mazé click goré de en óile yían mazé privacy mazé goliba. Privacy mazé gola de en óile lamare tuli baade yían mazé uggwá de asé mane option asé groups. Ei groups íbar mazé de asé mane click goriba. Click gorí de en óile yían mazé de asé tinnúa de asé mane option de asé mane faibo. Tinnúa option faibo de ér bútore zeggún niki lamaror zeggún niki de asé mane option asé. Lamaror option mazé de asé mane click goriba. Lamar option yían mazé click goríle endilla gorí ekkán interface aibó. Yar baade zaiyóre yían mazé uggwá de asé mane click asé yá. Thík asé, thík mazé de asé mane press goriba. Press goríle de asé endilla gorí aibó. Yar baade yían mazé de asé alien mazé de asé mane click goriba. Click gorí de en óile te onor de asé mane contact zone asé, tará bi mane onor de asé mane ei sai faribó. Ar de asé oinno honó maincé de asé onoré, onor ejazot sára de asé onoré de asé mane group or mazé gola di no faribó. Yián óilde bicí de asé mane bicí important setting. Sai añára 3 lombor setting ot zai. 3 lombor setting ziyán niki añí ei video mazé zaga di, yián óilde ki hoilé WhatsApp or de asé security babote. Onora añárattú endilla bicí zoruri personal de asé endilla ID ókkol táke, ar de asé personal de asé group ókkol táke, zinor mazé honokkán zuicó gollot zuicó endilla message wagera zadde óile añárar lói de asé bicí muckil ókkol de asé face gora fore. Mesal tor onora de asé zuicó onora de asé honó status fúnze zuicó lodde óile onorar group or mazé zuicó honokkán zuicó endilla gollot zuicó endilla photo sticker wagera zuicó endilla message ókkol zuicó type gorí zuicó send gorí didde óile onorattú asé bicí de asé muckil ókkol de asé mane face gora fore. Te yián lagi añárar de asé solution óilde ki hoilé onorar de asé mane WhatsApp mazé ekko de asé en code asé, en de asé mane option asé, ziba zuicó tuñí enable gorí didde óile onor de asé WhatsApp de asé automatic de asé mane security bútore guli zaibói goi. Onor ejazot sára de asé WhatsApp de asé kúli no faribó. Sai yián goittó mone hoódde onorattú foila cúrur mazé WhatsApp mazé gola foribó. Goli bade yián mazé three dot or mazé de asé mane click gora foribó. Yar bade setting or mazé de asé mane click gora foribó. Setting or mazé click goronor bade de asé mane account or mazé de asé mane gola foribó. Account or mazé goronor bade privacy mazé de asé mane goliba. Privacy mazé de asé mane goli bade lamare de asé mane taniba, tani bade yián mazé ekkán de asé mane lamar mazé fingerprint lock hoi de asé ekkán option asé, ei yián mazé goliba. Goli bade de asé yián mazé zeggúa niki de asé mane option asé, option ore de asé mane enable gorí diba. Enable gorí diba. Enable gorí didde óile onottú de asé mane oñlor de asé mane fingerprint magibó. Yián mazé de asé mane confirm gorí diba, confirm óiye. Te yián mazé de asé mane tinnó de asé mane option, tinnó de asé option asé. Immediately, after 1 minute, after 30 minutes. Te onor de asé mane ze line loi dito mone hoó, ei line loi di fariba. Ehón ehón de asé mane foribó, endilla di fariba. Yáto onor side iba loiba, de asé mane WhatsApp kúliba, 1 minute bade de asé iba foribó. En tala iba foribó, en hoi dile fariba. Añí de asé immediately mazé di, diba de asé back aiccí. Te back aiccí de, añí de tomar back aiccí, yián mazé de asé añár WhatsApp mazé de asé automatic tala fori giyé goi. Ar zon zuicó añára ejazot sára zuicó sel loliye de asé WhatsApp mazé de asé gorí no faribó. Sai añára, yáni ki añí de asé ehón WhatsApp mazé goillum, gorí didde mane tala fori giyé goi. Ar de asé mane gorí no faribó, ar zon zuicó gorí sar didde óile gorí no faribó. Te añí zon ebe gorí fari endi. Te añí zuicó goittó mone hoódde en óile, mane añí tuáñr zuicó fingerprint zuicó dodde en óile, abbar de asé mane gorí fariba. Yar bade, yián óilde 3 lombor setting. 4 lombor setting ziyán niki añí ei video mazé zaga di, yián óilde bicí important setting, yián óilde ki hoilé onor zuicó, onor fóñjjar há zuicó, honokkán zuicó message wagera zuicó foóñsar dé óile. Te message send one hon time mazé de asé mane foóñsar, time mazé ite hon time mazé foijjé, ar de asé mane hon time mazé de asé mane message de asé mane itar hañsé foóñsar, yián de asé mane one sai fariba. Mesal tor uore yián zuicó gorí dito mone hoódde onottú WhatsApp gola foribó. WhatsApp goli bade añí ekkán eçé añár fóñjjar ekkán mane message di felaiyé. Message yián di felaiyé, en hoilé te onorattú message yián hon time mazé itará foóñsar, yián de asé hoñtte de asé yián. Te de asé mane foóñsar, ar de asé te de asé foijjé yián saite mone hoilé onora de asé yián engori sibi dóriba. Sibi dóri bade yián mazé de asé three dot or mazé de asé click goriba. Click goille yián mazé de asé info hoto uggwá mane option asé, info ttu mari de information. Yián mazé zuicó mari didde óile hoi fariba onor de asé mane message yián hoñtte giyé. Onor message yián de asé mane deliver óiye de asé mane ei de asé mane 4 baze 51 minute ot, June or de asé 7 tarikká. Ar de asé yián de asé mane foijjé de, ei June or 27 tarikká, ar de asé mane 4 baze de asé 55 minute or mazé. Yián de bicí de asé interesting ekkán de asé mane setting. 5 lombor setting ziyán niki añí video mazé zaga di, yián de bicí important setting, yián de ki hoilé, uggwá side or mazé duwá de asé WhatsApp de asé kengori de asé use goriba. Onorattú zuicó uggwá side or mazé duwá zuicó WhatsApp use goittó mone hoódde óile onorattú de asé software iba de asé mane download gora foribó, software nam óilde WhatsApp Business. Te onora de asé mane Google Play Store or mazé de asé mane faiba. Software iba de asé easily de asé download gori de asé use gori fariba. Nam óilde de asé yián. Nam yián zodi onora Google Play Store or mazé zodi type gori didde óile onora de asé mane software gán de asé indi download gori de asé mane use gori fariba. Yián óilde bicí interesting ekkán de asé mane.